Recuerda que para ver más información o comprar este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Velocidad. Resistencia. La capacidad de respuesta instantánea de RapidFire y su tecnología de erradicación de pulsaciones nulas te permite destacar en el juego gracias a una combinación de velocidad y precisión. Además, su estructura de aluminio está diseñada para soportar una lluvia de pulsaciones, así que siempre sobrevivirás para contarlo. Corsair Utility Engine, QE, permite utilizar sofisticadas macros y efectos de iluminación vívidos. El puerto de transferencia USB tiene una ubicación adecuada para jugar sin interrupciones, y el reposamuñecas extraíble te permitirá jugar durante horas. La velocidad importa. Libera una velocidad fluida con una distancia de actuación mecánica de 1,2 milímetros, y la resistencia de los interruptores de tecla mecánicos para juegos Cherry 1100 de contacto Gold. Disfruta de una ventaja definitiva en rendimiento sobre tus oponentes con los interruptores de tecla ligeros de 45 gramos, y una distancia de actuación 40% más rápida. Cuando resistencia e invencibilidad se unen. La estructura de aluminio cepillado anodizado de calidad aeroespacial se ha diseñado para soportar toda una vida de pulsaciones, por lo que nada interferirá en tu partida. Compatible con QE. El software QE, Corsair Utility Engine, permite utilizar una programación avanzada de macros para una personalización del juego prácticamente ilimitada. Directo a la victoria con la erradicación de pulsaciones null. La tecnología de registro de todas las teclas y erradicación de las pulsaciones nulas asegura que el teclado RapidFire pueda seguirte, independientemente de tu velocidad de juego, registrando cada pulsación de tecla correctamente. Para ver más información o comprar este artículo, el link te lo dejamos en la descripción de este video. Gracias por visitarnos y te invitamos a que pases por nuestra web comprarmejorestop.com para que veas las últimas novedades en distintas categorías.